Egetiro ase ligi ya KPL abaruete nabarabwo ase ligi eria ya National Super League abwo bare Murang'a Seal nigo bagendererete gosaseria ane maiga yokobaikora etimu ya Tusker abwo babuete ligi ya KPL esizoni yaeta. Rituko ria igoro nigo babagete chigori ibere ase eyemo inyora boigo Murang'a Seal nigo yabaikora etimu ya City Stars chigori ibere ase eyemo ase chimbero chiabo chiokorigia obobui gose obonyankonko bwa Kenya Premier League ase entunda entang'ani kegima. Ou nake nĩ wa left nĩ cross arenda kũrehe andũ arahũrĩra rĩrĩ Unajua hata kitu hata kitu inateleza saa hii. Sasa inatakaga pale ni mchezo wa mpira. Pale direct ule apanti utandike. Na niĩ ngwendeire kĩndũ kĩngĩ kĩmwe mũthee. Ndiriagũraga mũthaki ũĩkaine. Atoa ball huyu sasa. Nĩageria, ndauma na option. Hata nĩ kũruta egũte thutha yake. Harĩa kũhũri nĩ ũru. Off! Offside! Eh, kumeteleza. Bare!